Fakt ja, za te prene letnike Serbske ročne šole, teda bi še Handriciš, internatny vednik. A to są też, że przyszli szulojo, którzy nie są za nas uska serbscy rycili. Na tę szulu przyjrzeli. Ha sich to hot, so te dobili serbszczyn tak naukne, że są numer, teda są se te przedmioty serbskie podawali, że są te moli, te przedmioty serbskie ryci podać, zczyhować, a sami też serbscy ryczyć. A to by się tu coś handry, to by się internatny wedik, to by się żałosny, kruty reżim tam po to handria. Te są faktycznie drbili tam serbscy ryci, a nie do swoje niemscy ryci, da są to nigdzie skradiu czynili. Ale hewak by się to absolutnie serbscy. A na serbskie rozszerzone wyższej szuli też serbscy. Fridomeczk na przykład, tu nie się niemskie miena przeserbszczył. Najmniejsza te są się, na przykład ta Bronisława, Rostisława, Miecisława, to bych te Hilde, potem Brunhilde, Hilde, a tak dalej, potem Heinz, Hinz, a tak dalej. To jest to przeserbszczyło po latomyczki. Tu Nagel. Tu nas hodurby mianować Hinz Nachube. Nic Nagel, ale Nachube, HL. Tu nie są potem to Mieczka prasza, ale po abituryzmie miał zase Nagel rekać. Tak konsekwentnie ja ten Mieczk był w tym nastupaniu. Rabenk, niemscy Rechenmacher. Sykora by się po nas tu w Wrocławiu studiował, po nas matematyku podawał, a tu miał Radunu, a tam by się ten Rabenk nutzka. A niegdy się ein starszych wieczór, a przyjdzie na mecz, so przedstawi jako Rechenmacher. Und bei tut mir leid, wir haben keinen Rechenmacher in der Klasse. A da by się to ten Rabenk, to ja ten Mieczk przemienował na Rabenka. A to tu Rudi Sykora nie wiedział, aber es tut mir leid, also Rechenmacher haben wir nicht.